Kai, bai na, Hkristu a tsawra myit hpe anhte chye na, Karai Kasang tsawra ai sha ga, Karai Kasang shangun dat ya, kasha nan shinggyim masha hpe tsawra ai lam, 2 Korinhtu daw kaba 5, daw kaji 14 hte 15. 2 Korinhtu daw kaba 5, daw kaji 14 hte 15 hpe hti na re. Dai hta n-ga, marai langai ngai wa, yawng mayawng a matu mara si hkam yang, yawng mayawng si hkam sai, nga nna myit da nga ga ai majaw, Hkristu a tsawra ai lam gaw anhte hpe woi awn nga mi ai. Asak hkrung ai ni mung, tinang myit hte n re ai sha, shanhte a matu mara si hkam nna, bai rawt wa ai wa a jaw e hkrung nga mu ga, yawng mayawng a matu mara shi si hkam sai. Hkristu a tsawra ai lam gaw anhte hpe woi wa mi ai, dai rai. Madu Yesu Hkristu a si hkam aya ai lam gaw, anhte hpe gade daram woi lakawn ai lam, Hkristu a tsawra myit hpe anhte chye na na, ndai sasana galaw ai lachyum hpe anhte shaleng ra ai re. Dai majaw ngu ai, ndai si hkam ai ngu ai hpe mung ngai gaw, ndai tsun yang sha loi ai i, ngai mung ndai mabyin langai mi anhte naw kaji ai aten, hpa mi mara shangun ai gaw, ndai shi prat hta hkan nna byin lai mat wa ai hpe, ngai tsun mayu u re. Ngai gaw, ya myit tsun ai, n-gawn up ga nga ai, ndai Karing Naw Yik Ta ngu ai ten gaw, anhte gaw nlung chyaw sawng ni grai nga ai. Dai aten gaw, anhte kaba wa shaloi gaw, ndai VDF ngu ai anhte a shanglawt mare sin ni nga ai. Rai gaw, dai aten hta gaw hpa baw byin hkat ai hkrum gaw n chye ai. Grai grai nna anhte masha shada sak hkat ai grai byin ai, anhte a asak 73 ning aten hta, ngai dai galoi ma nye a myit hta n malap ai. Anhte nta gaw mali hka nkau de re ai majaw, galoi mung hpa baw byin ai kun n chye, shada da tsun hkat jang, rim la na, sat kau kau re ai. Dai zawn e, kalang mi prat langai mi lai wa sai, 1994, 5, 6, darang hkan re ai, adum sha re, mara shangun ai n re, mabyin hpe tsun ai sha re, ga shadawn hpe ngai la. Ya shaloi na ni gaw, dai anhte n-gawn lup ngu gaw, ya tsun ai, Miwa mung nga ai, Sam mung nga ai, Gala mung nga ai, Myen mung nga ai, anhte Wunpawng hpan ni yawng nga ai, kahtawng re. Ya gaw, dai kaw na e Miwa la langai pyi hpe she, n ra sha du sha wa hpe she, Myen ni a shiga jaw ai wa re nga na she, htaw, sat na matu she, htaw anhte na wa lawng makau Jinghpaw hpun kaw sa gyit da nga. Dai la awa gaw, htaw wa shat la na hkap kau kaw na wa le, dai Miwa wa hpe wa mu ai. Ha, nang nau hpa sa galaw ai, la bai. Sara lahpai, ngai hpe sat ya, hpa baw re, ngai hpa mung n chye, ngai hpe dai hku tsun ai nga. Rai na, a gaw, dai kadai re nga, htaw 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 la hkawng nga ma, nanhte nta wa nga ma ai. Wa yu yang gaw, anhte na ma ni sha rai nga i, awa na ma ni sha rai nga. He, nanhte hpa baw re ta, dai wa dai hpa baw galaw, nanhte hpa baw galaw. Dat kau yu mu, dai wa gaw Myen ga pya tsawp chye hpa shi n ra sha, du sha taw nga mi prat tup anhte tek nga ai. Naw la yu ga, dai wa hpe ya dai na dat, shi a malai lai hkam hkam ya na. Mahkra dat kau, naw dat mu, nanhte ya dai na gaw, garai hkum di mu nga shaloi. Ai, dai se naw e, dai ai mi ting wa toi nan, yawng a kawa tai nga wa pyi naw tsun yang, naw yu yu ga nga na, dai Miwa hpe dat kau ai. Miwa dai wa awa hpe naw ai. Ngai grai dum ai, hkrap hkra re na gaw, Sara lahpai la e, dai na gaw ngai nang kaw si sa na re, rai timung nang gaw ngai hpe lapran kaw shang na hkye la sai. Dai majaw ngai bai asak hkrung ai gaw, na a tsawra la hkam hkam ya ai na jaw e, ngai asak hkrung ai she rai sai. Si wa ai kaw du hkra, awa hpe shi n ra, nhkun langai mi jum ngut shagu n ra, buri mi, buri mi wa du. Tsun mi u gaw, Madu Yesu ya nanhte hpe tsawra ai. Anhte a langai a ni, ngai si na gaw gawng malai tai let, ngai hpe hkye la ai. Dai majaw lachyum gaw, nang ngai anhte yubak mara ni hpe hkye la na matu, wudang ntsa sa, ndai tsawra Karai Kasang, Yesu tsawra ai hpe tsun dan na matu re, lachyum gaw. Kaja wa nang ngai, dai re, dai majaw nambat mali hku na gaw, ndai Roma daw kaba 3, daw kaji 9 de, ndai gaw, shinggyim masha shagu hta ra ai, dai re. Ndai Roma daw kaba 3, Ndai gaw anhte yawng hti hti re i, sagu zawn yawng lam dam sai, kadai mung teng ai lam, ahta asak n hkrung ai lam, kachyi mi anhte hti yu ga. Shaloi kaning kun anhte chye jan nga ga i? N rai law, kaning rai nme law, Yuda ni rai timung, Heleni ni rai timung, yawng yubak kap ai ni rai nga ma ai hpe, anhte shawng de gaden dan saga ai. Laika hta mung, dinghpring ai wa n nga ai, langai myit ning n nga ai, chye chyang ai wa n nga ai, Karai Kasang hpe tam ai wa mung n nga ai, yawng dam mat wa ma sai. Shanhte rau hpawng asung n shang ai ni tai mat masai. Kaja ai amu kadai mung n galaw ma ai, kaja wa langai mi mung n galaw nga ai. Shanhte a amyu gaw hpaw nga ai grup rai nga malu ai. Shanhte a shinglet hkalem chye nga ai. Pu htum a tup shanhte a nten npu e lawm nga ai. Shanhte a n-gup matsa mawa hte kajet kaje hkrai hpring nga malu ai. Asai shapraw nna shanhte a lagaw larau larau nga ai hte, shanhte a lam gaw jahten tsa ai hte, ning nkri rai nga ai rai nna, ngwipyaw ai lam hpe shanhte n chye ma ai. Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai lam shanhte a myi man e n rawng malu ai, nga nna ka da nga ai. N-gup yawng mayawng hpe sha-ip kau lu nna, mungkan ting hta gaw Karai Kasang a man e mara rawng ai tai nga mu ga, jep ai tara hta tsun matsun hte jep ai tara npu e nga ai ni hpe a tsun nga ai gaw, anhte chye nga ga ai. Kaning rai nme law, dai jep ai tara hte yubak lam hpe chye ginhka lu ai majaw, jep ai tara a magam bungli hku hte shi a man e kadai mung dinghpring ai kaw n du wa lu ai. Nang kaw tsun dan, dinghpring ai wa n nga ai, langai mi pyi n nga ai, chye chyang ai wa n nga ai, Karai Kasang hpe tam ai wa mung n nga ai, yawng dam mat wa masai, shanhte rau hpawng asung n shang ai ni tai mat masai, kaja ai amu kadai mung n galaw ma ai, kaja wa langai mi mung n galaw nga ma ai. Dai majaw, shinggyim masha shagu hta ra ai lachyum gaw, anhte hkye hkrang la ai ni, Karai Kasang a tsawra myit hpe yawng ra ai ngu ai hpe lachyum hku na tsun da ai. Dai nambat si, ndai gaw, hkum tsup ra ai lam, jahkum tsup ra ai lam ngu ai rai nga ai. Jahkum tsup ra ai hta langai, hkaw tsun ra ai, dai gaw, anhte Chyum laika kaw, ndai Roma daw kaba 10 daw kaji 14 hte 15. Roma daw kaba 10, 14 hte 15. Dai rai nna, Karai n chye kam ai Madu hpe kaning rai shaga lu na ma ta? Karai n na yu ai wa hpe kaning rai kamsham lu na ma ta? Hkaw tsun dan ai wa n nga yang gaw, kaning rai na lu na ma ta? N shangun dat yang gaw, shanhte kaning rai hkaw tsun dan lu na ma ta? Dai hte maren, mai kaja ai lam kabu gara shiga hkaw tsun dan ai ni a asak lagaw ni gaw gade tsawm nga malu hka, nga nna ka da nga ai. Dai majaw anhte jahkum tsup ra jang, hkaw tsun ra ai. Dai majaw anhte kamsham ai ni yawng gaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la si hkam ai lam, Madu Yesu gaw si ai kaw na bai hkrung na, ndai hpe anhte gaw hkrap myit hta hkam la nna, ndai jahkum tsup da ra, chye tsun dan ra, ya dai ni ndai hku rai law, ndai tsun dan hkat ga nga yang, ga law hkat wa wa na zawn re ni, kaja nga yang ndai hku re da, ya anhte hpang jahtum gaw ndai le e, sasana ndai ladan law law kaw, ndai hkaw tsun dan ai ngu shaloi, nang ngai kam ai makam hpe hkrak chye tsun dan lu ra ai dai re da. Manang wa a lam hpe garai n tsun. Ngai hpa baw hpe kam ai, Yesu ngu wa kaning re ai re, kaning gara hpa baw re na mungkan ntsa du sa hpa baw re ai, shi gaw kaning rai na anhte a shinggyim masha a matu bungli galaw, nye a matu hpa baw galaw ya, dai majaw ngai na matu shi hpa baw hkam hkam ya ai, jahtum shi hpe kamsham ai hpa baw lu ai ngu ai, ndai hku tinang mahta, ndai Madu Yesu a lam hpe hkaw tsun na, tsun dan u da. Manang wa a lam hpe ma, nang hpa baw kam ai, tsun shangun u da. Ya dai ni na mandate gaw dai re da. Dai majaw nang ngai hkrak sha jahkum tsup da ra gaw, ngai bai tsun dat lu na matu, myit dik, Yesu a lam hpe nang hkrak, myit hta num ngu ra ai. Dai jang hte nang bai hkaw tsun ai, dai majaw hkaw tsun ai lam n nga jang ra hku na, dai rai nga ai. Dai majaw anhte tsun ai, nang hpa n chye tsun yang, Yesu a tsawra ai lam Zake mau mung ni hkai dan u ga i? Dai kaga tsawra ai ni hkai dan u ga, dai rai shi hta, nang gaw tsun na myit, shabyin ya na gaw, Karai Kasang a myit re. Dai majaw ngai maga hku na hkaw tsun na ndai re, anhte maga hku na tsun dan chye na matu, ndai gaw, hking jahkum ai gaw, jahkum tsup ra gaw, tinang nan Yesu a lam hpe myit dik let bai chye tsun dan na ndai re, sasana ngu ai gaw, law law wa n chye tsun dai rai nga, ya dai majaw nkau mi gaw hpa re, ningtang hkat na le, nye ma ni tsun ai. Awa, anhte na Yesu hpe gaw atsing te nga tsun ai re, dai majaw, shanhte na gaw gara hku tsun na, shanhte na hpe ndai hpung na, anhte Myen mungga de gaw Buddha rai nga gaw e, kaja wa shanhte na gaw wa hkraw shan sha na, kan se na si ai rai nga, nhtawm gaw ga ta, e. Rai timung, dai hku sa tsun yang gaw, ga lau hkat sai gaw, yu anhte na wudang ntsa gaw, anhte a matu gaw malai tsin nga, shanhte bai n chye na, shanhte dai hku tsun ga lau hkat ai. Re shaloi gaw, awa, hpa hkum sa ga law, atsing te ai n re, anhte a mara majaw, ngu ai shinggyim masha gaw mara ru ai a majaw, wudang ntsa gaw, anhte a bawng malai ngai nang si na hpe jen ai ngu na sha tsun u. Shanhte na mung dai wa shan, sha na hkum sa tsun mu, dai sa tsun jang, nang ga law hkat sai. Dai sha tsun u. Dai rai gaw, nang hpang de hkau wa jang, nang awa ni hpang de woi wa u, awa ni tsun dan na. Ya dai re. Ya, moi anhte masum mi masum tsa hkawm ai rai, ngai chyai dung maga de hkra rai ngai, adum sha re. Gala la langai hte anhte mare madi kanu a htawng hkat ai. Gala la langai hpe anhte kanu a mawdaw tsa na htawng bai gaw ai. Shi gaw ndai a la, Karai hpe naw wa rau, anhte Yesu hpe gaw myihtoi langai hku sha tawn da ai, tsun tik tik shi mung nang, shi mung manu mana Muslim n-gun grai ja kau, nang kaning re Yesu si kau na bai hkrung rawt hpe nang hpa baw myihtoi sha da ai, hpa na, shi mung ja ja gaw, nye a ra hpa na kat re wa, sara Samsun ni anhte ni rai nga, ra sara Dau Tsawng ni, ma kamu na lu, yu ma na, dai hku gaw bai n rai ma sai, ni gaw, Hkrit daw e let ti he bai rai ma sai, la la bai rai ma sai. Dai majaw ndai ya, hpang daw de ndai, ndai hkaw tsun ai ngu mung, ndai ningtang kalang na matu n re, ndai hpe, ningtang kalang na anai la, masha wa hpe dai, ndai anai ni ndai tinang tsun na na anai dang ai hku rai na hta, tinang hpa baw hpe ga mi gaw tsun dan na, hkawn hkrang manang wa chye na hkawn hkrang ndai. Kalang kalang anhte ga law hkat ai, dai majaw, nanhte shada da tsawra ai ni gaw, myit tsun ai, shagrit shanem ai, mara dat kat ai, dai re ai, hkam sharang na ngu ai re, tsawra myit ngu gaw ngai lu yang, dai jang anya ngu tsun sai, n re, jahtum myit dang ai. Dai mung ngai kalang mi moi, anhte tan shi daram aten re sai, ngai grai jahtum ai, tan shi gaw n ga sai, ngai jawk n lung sai, bawlung poi ngai sa yu ai. Dai shaloi anhte ya Samung de na, moi na, du lamung brang na matu jan, Sarama kaba nang sek gaw, ahtaka e jawng re gaw, nanhte chye na re, anhte a moi ni rai nga ai. Dai wa jawk up dai hte, ahtaka tum de gaw, loi mi num hpaw mi langai mi le, dai wa jawng up dai. Ahtaka tum hte ahtaka tit bawlung htawng, ga law hkak sai gaw jawng ma ni. Kat dai shaloi wa le, dai ahtaka tum na num wa jawng up wa matsa tsa wa labu bai bai dawt kau hkra, nang dai anhte a kamaw Sarama kaba ntsa, ke, Sarama kaba nang seng de mani sha sai, hpaw ge ba. သားသမီးတွေ မှားတာလည်း ကျွန်တော်တို့ မိဘတွေ ခေါင်းပါပဲ ရပါတယ်။ Ora wa sa sa law, nang nga ma nga, shanhte a myen ga hte nang e, myi ai hte e, nga ai hte e, ba nga law, nang e, a gaw hkam re pyi chye, dai gaw mada ni law mau ai. Rai timung, dai matsa la wa, dai shaloi dang ai zawn zawn sawn ai, dang ai zawn zawn sawn ai. Dai na shi matsa la na, ndai Sarama kaba nang sek wa mani sha sai, dai na e se se hte sha, i, dai hku grai tsawra myit hte yang, n tsun ai sha, shi tsun ai mahkra hpe hkap la na mani sha sai rai na wa, htawra tsun na yawng bra saga ai. Dai anhte prit tat ni mung gaw, Banjabi mung lawm ai, Myen mung lawm ai, Gala mung lawm ai, Mawa mung lawm ai, Jinghpaw mung lawm ai, yawng chyinghka lam kaba kaw hku wa shaloi gara hku tsun ai shadu. Hala, ahtaka tawng ye ကျောင်းအုပ်ဆရာမကြီးက အဲ့ဒီလောက် ရိုက်ရလား။ Hala, mi ya shi tsun ai le, shi dang ai le nga, ya dang la, manu mana dang la. Rai timung, hpu wa kaw gara hku rai, yawng gaw shi dang ai hku masat ai rai nga myit ta? Rai timung, wa tsun ai rai gara, dai ram ram sai, jawng up sara ma she nga ai, ndai zawn re sari shadang nga, kai, ahtap ka tit jawng up sara ma gaw, yu dai lam tsun ting pyi, hpa tsun ai, an la, manu mana sari shadang hte re ai, yu kadai dang ai, nanhte jahtum ni gaw tsawra myit hte re ai, wa sha dang nga ai, yu dai re ai.